Kendibo wang, kendibo wang si saolo, kendibo wang si saolo. Kangambo Rapiu-e, kangambo Rapiu-e, chariga tanbo Tingwang, rengmun lima ngakhailo, dating gu kamsi, tingtheng lengle khailo, kendibo chawang si ngut khaine. Kendibo chawang si ngut khaine. Kendibo wang si saolo, kendibo wang si saolo, kendibo wang si saolo, pahai ridi. Ngambo Rapiu, pahai kendibo wang-e, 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 ngambo Rawang, pahai kendibo wang-e, ngambo Rawang, pahai kendibo wang-e, ngambo Rawang, pahai kendibo wang-e, kendibo wang-e, pahai kendibo wang-e, pahai kendibo wang-e. Ngambo Rawang, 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 pahai kendibo wang-e, wang-e, pahai kendibo wang-e, pahai kendibo wang-e. Ngambo Rawang, ngambo Rawang, ngambo Rawang, ngambo Rawang, ngambo Rawang, ngambo Rawang, pahai kendibo wang-e, kendibo wang-e, pahai kendibo wang-e, pahai kendibo wang-e. Serial number 2, thonkiu-e, padonga serial number 3. Serial number 3 gu padonga serial number 4 niu kaden khaijiu bamra sikhai-e. kendibo wangsi saolo, kendibo wangsi saolo. Kangambo Rapiu-e, kangambo Rapiu-e, chariga tangbo Tingwang. Rengmun lemak ngakhailo, ladting gu kamsi, tingtheng lele khailo, kendibo chawang si gut khaine. Kendibo chawang si gut khaine. Kendibo wangsi saolo, kendibo wangsi saolo, kendibo wangsi saolo. Pahai ridi. Ngambo Rapiu. Pahai kendibo wang-e, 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 ngambo Rawang, pahai kendibo wang-e. Ngambo Rawang, pahai kendibo wang-e, bo wang-e. Pahai kendibo wang-e, pahai kendibo wang-e. Ngambo Rawang, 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 pahai kendibo wang-e, pahai kendibo wang-e, pahai kendibo wang-e. Ngambo Rawang, ngambo Rawang, ngambo Rawang, ngambo Rawang, ngambo Rawang, ngambo Rawang, pahai kendibo wang-e, kendibo wang-e, pahai kendibo wang-e, pahai kendibo wang-e. Bo wang-e. Thonkiu-e, serial number 3, padon ga serial number 4 niu chiujiu wang pawan lukhai lan raleng, pawan pikhai-e, serial number 5 di kadenjiu bam raleng chiujiu pisikhai-e, thonkiu-e. Kendibo wang, kendibo wang si saolo, kendibo wang si saolo. Kangambo Rapiu-e, kangambo Rapiu-e, chariga tanbo Tingwang. Rengmun lema, ngakhailo, gating gu kamsi, tingtheng lele khailo, kendibo chawang si ngut khaine. Kendibo chawang si ngut khaine. Kendibo wang si saolo, kendibo wang si saolo, kendibo wang si saolo. Pahai ridi. Ngambo Rapiu. Pahai kendibo wang-e, pahai kendibo wang-e, pahai kendibo, pahai kendibo, pahai kendibo, pahai kendibo, pahai kendibo, pahai kendibo wang-e. Ngambo Rawang, pahai kendibo wang-e. Ngambo Rawang, pahai kendibo, pahai kendibo wang-e. Ngambo Rawang, ngambo Rawang, pahai kendibo wang, pahai kendibo wang-e. Pahai kendibo wang-e, pahai kendibo wang-e. Ngambo Rawang, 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 kendibo, kendibo wang-e, wang-e, pahai kendibo wang-e, pahai kendibo wang-e. Ngambo Rawang, ngambo Rawang, ngambo Rawang, ngambo Rawang, ngambo Rawang, ngambo Rawang, pahai kendibo wang-e, kendibo wang-e, pahai kendibo wang-e, pahai kendibo wang-e. Thonkiu-e, serial number 4. Next ga sai serial number 5. Serial number 6 di ready ga bamra pisikhai-e. Thonkiu-e. Saolo, kendibo wang si saolo. Kangambo Rapiu-e, kangambo Rapiu-e, chariga tadbo Tingwang. Rengmun lema, ngakhailo, dating gu kamsi, tingtheng lele-khailo, kendibo chawang si ngut khaine. Kendibo chawang si ngut khaine. Kendibo wang si saolo, kendibo wang si saolo, kendibo wang si saolo. Pahai ridi. Ngambo Rapiu. Pahai kendibo wang-e, pahai kendibo wang-e, pahai kendibo hai, kendibo hai, kendibo hai, kendibo hai, kendibo hai, kendibo wang-e mara wang-e, kendibo wang-e mara wang-e, kendibo wang-e. Thonkiu-e, serial number 5. Serial number 6 niu wangjiu pawan lukhailo. Serial number 7 naliudi kadenjiu bamkhaira pisikhai-e. Thonkiu-e. Kendibo wangse saolo. Pa kendibo wang, kendibo wangse saolo, kendibo wangse saolo. Kangambo Rapiu-e, kangambo Rapiu-e, chariga tanbo Tingwang. Rengmun lema, ngakhailo, dating gu kamsi, tingtheng lekhailo, kendibo chawang si ngutkhai-ne. Kendibo chawang si ngutkhai-ne. Kendibo wangse saolo, kendibo wangse saolo, kendibo wangse saolo. Pahai ridi ngambo Rapiu. Pahai kendibo wang-e, pahai kendibo wang-e, pahai kendibo wang-e, pahai kendibo wang-e. ngambo Rawang, pahai kendi kendibo wang-e, bo wang-e, pahai kendibo wang-e, pahai kendibo wang-e. Ngambo Rawang, ngambo Rawang, ngambo Rawang, ngambo Rawang, ngambo Rawang, ngambo Rawang, pahai kendi, pahai kendibo wang-e, kendibo wang-e, pahai kendibo wang-e, pahai kendibo wang-e. Bo wang-e. Thonkiu-e, serial number 6. Kanambo leng thiujiu serial number 7. Serial number 7 siniu wang pawan lukhai milo, haisiniu kanambo thiu mine. Thonkiu-e. Kendibo wangse saolo. Pa kendibo wang, kendibo wangse saolo, kendibo wangse saolo. Kangambo Rapiu-e, kangambo Rapiu-e, chariga tanbo Tingwang. Rengmun lema ngakhailo, dating gu kamsi, tingtheng gale khailo, kendibo chawang si ngut khaine. Kendibo chawang si ngut khaine. Kendibo wangse saolo, kendibo wangse saolo, kendibo wangse saolo, pahai ridi. Ngambo Rapiu. Pahai kendibo wang-e, pahai kendibo wang-e, pahai kendibo wang-e, pahai kendibo wang-e, pahai kendibo wang-e. Ngambo Rawang, pahai kendibo wang-e, ngambo Rawang, pahai kendibo wang-e. Thonkiu-e, serial number 7. Haisi nthainai tarik 21 January 2026 ga aletbo wan competition ga haisi choir competition churches 13 kiu haisiniu wangjiu padam lumui lukhai-e. Category 1 ga churches charuk, category 2 ga churches chania chiujiu nam churches 13 haisiniu wang padam lumui lukhai-e. Paliu choir katijiu, chalui katijiu, pawan wajiuga ngutjiu aliu mai hina masuangga kamwi kamkhai mine siniu choir gu competition kajaokhai kamimai participant churches hinadungtu kachu khaibo thiujiu chakhuang thiu-e chiubo si aliu mai hina bingkhiu khai khe. Thonkiu-e. Tuhoisai aliugu competition gu committee maidung leng pawan poina pikhai bine. Niu khang pawan lukhailo. Thonkiu-e. Volunteers mai, steward mai stage arrangement haise kamkhai khira request thiukhai-e. Thank you. Aliugu judges, competition gu committee gu convener thiujiu bambo Manu Guigiangbo Dichongta, pa hai UBC gasu niu-e, paniu pawan tinkhai sune. Thonkiu-e. Thainai gu choral competition hai haigasu loikhaide. Participate thiukhai mibo 13 churches hinatu nangliutu dijiu thonkiu-e, khatdi aliugu committee gu side lamsudi chiujiu nangliu kamwide chiubose sen pakhai lanbo-e. Haibo lui hai aliu Zeliangrong mai ruangga aliu Liangmaidungniu thiurai thubo-e. Haikumbo ruangdi kadiboga aliu Liangmaidungniu thiurai thubo-e. Chiubo jeng gasu participate thiukhai mibo churches hina riga Tingwang niu thoidam dibo pikhaibo thiu milo. Khatdi wanglan rabo wan gadi haikumbo lui ruangdi ga chalui kadibo, chalui aretbo, khatdi paman kungbo, mainiu thiu ngam lakbo aliu thiujiu bambo hai, aliu phao chagabo-e chiujiu khamathiuna lokhai khe chiujiu di dintao khai lanne. Aliugu competition gu result sira sonai evening worship service gasu declaration hinase thiukhai lan rabo-e. Khalanbo siniu aliu competition gu committee gu side lamsu aliu handicraft competition di bamme, poetry gu competition di bamme, hai hinase di result declaration sira sonai evening gu worship service gasu declaration sira thiukhai lan rabo-e chiubose mathiu khuga dintao khai lanbo-e. Aliugu judges thiukhai mibo, chakhuang thiubo aliugu judges dung hina riga di Tingwang gu thoidam maliam malibo thoidam pikhaibo thiu milo. Aliu Liangmaidungtu paliuniu kunglujiu paliu bam, paliu kikhun maidungtu saodia khailujiu pawan pipad khai bibo jeng gasu thonkiu de chiubo jamse di aliu mathiuna sung thiulujiu haibo youth conference gu committee, various committee chiu maksai LNBA youth department gu side lamsu di chiujiu nangliutu thonkiu de chiubose di mathiuna sung thiulujiu i sen pakhai lanbo-e. Katam tambora aliu declaration hinara kamlakde tuhoi thainai ra kamlakge chiudi sonai suniu aliugu declaration hinara kamrabo-e chiubose di mathiu khuga dinlian khai lanbo gu de. Aliu leng pawan pikhaibo hinara haigasu loikhai mide, aliu comperes dung khuga pawanse sinkhai lanbo de. Mathiuna riga Tingwang niu thoikhaibo thiu milo. Thonkiu de. Thonkiu-e, aletbo ga jukhai ramai, competition gu committee maidungniu wijiu jukhai bibo pen gasu thonkiu-e, khatdi aletbo haise wijiu tadkiu khaibo pen gasu thonkiu-e. Padon ga khatdi kanambo ga nriam khaibo kheng haise Tanthubo Pamai, Pastor Kuiluang 1 Baptist Church niu wangjiu lukhaira sikhai-e. Aliu ngamwijiu loi kalubo gu thonkiu ra kheng khulamsu kheng thiukhaine, mathiu pi masai kheng khe. Chalungsa sibo kangambo aliu piu Tingwang natu dijiu thonkiu-e, nagu lungsiat peng gasu thainai tingmik kawi aliu leng pikhaibo kum tuhoi wan-ga chiujiu church katam tam suangjiu chalui, ali, kalit khai mibo, ganang nang kha khai thoi khaijiu, mai hingna wijiu tinkhai mide, tinkhai kami hing siniu kendibo thiu milo, tuhoira aliudung kangmai chiujiu, aliu tienriam wijiu tadkum lujiu, mathak kalan bam tadi, chawan gu madui gadi nang kha khai majang khai lanlo, haiga wangjiu tatien thiukhai mai, chamchala chalui dinkhai mai mathiu nariga di nagu thoidam pikhai thiu milo, wangjiu, program ga jaokhai mai mathiu nariga di nagu thoidam pikhai thiu milo. Tuhoira aliu haibo madui gasu lensura masuangga, aliutu nkha khai majang khai kalan raleng kangambo thoidam pao, aliu Rapiu Jesu Khrista jeng gasu chunwijiu kumjiu khengbo-e. Amen. Nthainai aliugu aletbo wan-ga, kasubo gasu, nriam khaibo katang wang padamlu macham khai mai mathiutu dijiu thonkiu-e, naliudi wang mathakmui mathak lujiu, katiu-tiu maji lujiu chiujiu aliugu chawan gu kahumbo madui leng jeng gasu pawan ga ha wang khai raleng chiujiu mathiutu dintao khai-e.